Okay, again. Hello guys, Welcome welcome to Fast Talk. Pastor Kali. Okay. So, ang ating interviewin ay si Blessy. So, Blessy, kung Ape. ikaw mag-aaral, anong gusto mong baon? Hi Das. Ano pa? Na. Nadaam. Sinabi mo kanina. Hmm. Wait. Das wiss me. King? Dus. Ak. Nanam bit it. De. Na. Bubol. Na. Hat. Abos. Na. Bubol. Ba. Da. Mimi. Na. Bubu. Kami ng mga Abos. bubo. Na. Bubol. Hindi. Pwede ka mag-candy. Baon ka ng candy. Pwede? Sa school? Beda di ni na beda di beda na ak dun bunan abos na di na dok na di dok Sabi na matapos ano pa? So, hindi pwede yung candy. O Apple. juice, pwede ba yung juice? abos na bak na na bubol Nabakbak na bubo. na Anong kinalaman ng bubo? Baon yung pinag-usapan. O, sige. na oh da na Ay, sus, karami na. da Okay. Pastor. Sige. Pastor na, dami pa si Pastor. Walang ginagawa. Sige. Anong gusto mong sayawin? Kung halimbawa, ikaw mag-school ka na, si Blessing mag-school. Anong sasayawin? Ayun eh. Yan yung ituturo ni teacher. Ako ko Ba, awam samsam. Hindi. Tanungin mo si Bless. Bless, anong gusto mong sayawin? Happy. Diba? Sige. Kung halimbawa, ano yung gusto mong friend? May katab... Na, Classmate mo? up, Ha? na bed up, na, Sab-sab? Oh, wow. na da, na da, na, best, na, mo, na da, as, ay, adaang, Ate Ren, kaklase mo si Ate Ren. Hindi na pwede. da, tepeda, adaay, Ikaw na magtanong. Debet. Ikaw, Kalix, tanungin mo siya, Lex. Bawa, anong gusto mo itanong kay Blessy? ano, Ikaw, anong gusto mo itanong sa kanya kung mag-school siya? Sige nga. sabi bata, yung big bata, sabi niya bawal parking. Parking? Bawal parking. O anong masasabi mo sa bawal parking? Sang-ayon ka doon, Blessy? Sa left and right. Ha? Sa left and right. Left and right? Ikaw, ano masasabi mo? But that, as Didi. Didi. As Didi. Ice cream tsaka Didi. Bawal yung ice cream sa school? Beta milk. Yan, pwede. Ano pa? Beta juice. Hindi pwede. Di. Tapos? Pap, Didi, the beda. Apos, the beda, mimi. The beda juice. Beda milk. Beda na. Anak, pwede. The beda. Bakit? Beda pa. Yan. Inupo. The beda, daddy, ni the beda na, mami. Kape, pwede. Beda. Pwede sa school. Bawal! Abo! Di, Ayan. Galit Di na. pwede pe! Hindi ka pwede kape. Lemon, na, Ay, pala ka. Anong kinalaman na pala ka sa... Stop na natin. Magbabay ka na sa mga ano mo. Bye! bye! Flying kiss. Good night. Good night. Pray ka pa. Pray ka pa. Panado at mamaw amin. Ano daw? Ano daw? Say, Sana wala.
po. Nadaot mama. Amen. Mga blessing. Aming awanan. Sana po, inip sa maatakot. Kayo bala aming tulog. Jesus pray. Amen. Amen. Daddy Bish. Nadaot mama. Amen. Amen.